Hello guys, joto lam sufiro ante kaisa katal video khakhai na video no pa sang na ate na thak jaga nane te share khabai guys mo video nangkhungmani no Chakiri bitor ko tulpar edc hinei news so kasai tongkha tamni hingkang edc hapangni te 120 jona no Chakiri ruwei tongmani sungnugi mankha haipuno sung abo tabuk sinugo obonse sikang no ruwei se bufuji no advertisement boria kun exam rule bukare kuno rule kare suno jajai khaya kare na borok nijini sinina nijini borokno amdike Chakiri tongmani nukhase abono no sana musungo sung asuk bodrmani thansa hene seseng tiprasa hene bujelai kha milai tonglai tongna hene se sung lai hongke tabuk bi ko thansa ni mari amdike phungnani gangke sungbo tabuk buni de si haike no nepalon haike no sungbo corruption ni yakti sanani nangnai jodi obo kupuno real fake angkha hangke khakhayo sine maya gana bubagara botati no aksonana tike tamningke sungbo asosiya jodi semo rule babi khetlang khangkle chakhamoi fia ba mon rule babi khetlang kare nijini sine nijini borokno kuno qualify seme kare no hano sininai borokno no Chakiri tong abono sanamu sungo jesing mansak ana bino serkai tora tamningke sini bubagana soike se abo tatun action najangnani jati abo dije khai manatike amdi beman khai kono lab ngya nijini bor bai nijini borokno walai suklai bulai toklai phanai tei sini public ni hoite banalanya je tam comment khaikya borok abono no teno abo bahai wan suk abono nano comment khai reply redi rolok phajisung mankha takho Tripura Surajit Mungai EDC administration na advertisement na interview direct joining omukuno ongka haide ganangke ganang no tongnai keye kere no ongnai bile haike cholikhe corruption hini saka sini takho ongke aboni loge no reply mangka sing marka zer mungai ke bonno se believe khajane kere kya Chakiri nanai hinke je connection tongnai boni no ongka haise hini abo bothina tamningke jeni connection tongnai borochin Chakiri mangka hinke obo ba sayano kalai khata tamningke sung haike se manang kalai kya ka ba sung batangai se sini Tripura development ni bagi sum deke bodu tikiba abo saya bela no kalai honi no bini samani miningkha nga sungte boronogi mano mankha binariyang election furuke yakong ni bai bot chano jobtanang furuke nijani nukhuni borokno simi edc sarkar sikokine okok bothi no tamni ngake bot chana furuke yang yakani ke follow goi sanai bot chano tabuk ngake biko ayak follow ke tongnai a borok tabuk nijani borokno simi Chakiri withlangi tongo nge tabuk bini ajaga je comment khane rokno banaye no ajaga sing bangma no nukhi mankha comment te wansuna kalai se tau buskani sini CM MDC rokno sungwan sugi baber na nangnai hine o kisasa video na thaja ke like rokom na se khanta pokdi jotno no hambai te video no pae sak na election thaipu singno dofa thansa miano protibadi column hini kaisa bangla newspaper o allegation nijakha bangla besibaro Chakiri bitorke tulpar edc o 120 jona clerical nurse tam staff twlangmani pu without any notification without any advertisement up to chaya klai bla nung saiman stongu 2024 sing paidrop kaisa bui poya khubla sabjona lo Chakiri as tlangna hinei 100 bujani rok tlangna hinei 30,000 mote borok tam kamu apply khaika abon pore bo abo unglia abon tei busuk se bui frustrating tong chini youth rok Chakiri mani fuji frustrating tong a jagao nung tam kamu nepotism phunugei ta 120 jona tlangkha nini office nung sinijak nini yong busano nung Chakiri na mujago nini omong na mutkeri na musungni nor mutkei chupchap tlangkhai bui saimula hematong taw social media jama nain sakabla leader ong sanmusu leader obo saimana nangu je voter obo tabuk tam kamu murkholia tei jeng young generation robo murkholia haino mutkei Chakiri tlangna agina haya saimono CPM rok onek tlangkha bongni fru tlangkha ansla okra rok to tep saimona te proof tongnai inke boro tlang hini chungki atke rinai nongno osida chungke 24 ta seat riba mo kaisa young generation bo onek yak tong young generation ni je musuk asuk kaham mandate manani moni te investigation na nangnai sam favor khaya bo 120 jona no muti khairi na nang ha হাজার চিনি বেকার তাম কামু বাই বনো ক্লাই tongbayo bong bai ke tamo justice tongnai hino muti khaimale salia
sab je dioni se payaku kelenkari mo taisa khaisuka mo sabo abo khainai chakri aro je chakri koto khaitonai rok da MDC da EM da sabo abo saimana nangnai chini at least asle chini right tong jeng saimana nangnai board dina phusimi jeng samungo cholnai abla jeng robot ya jeng boro munusu moni tile investigation na nangnai an je wan sumu norka bahai nong wan sumu sahor dano comment section no hambai kam kun tongbai